Laso ajoine pen non ta lapu-an si nangklang rong di. Laso aphuthak nangli lahai Karbi rat nangpilo pu ide. Oh, nelitum amo ta laso aphuthak chingkilo, dak Riding atum pen chingki chingvailo, lapen laso aphuthak katok katok ponlo. Non dak komatne longle ahem pu ta kali, thang ta kali, konatne pen vang nanghukkoklo, amat lease pen nangdokoklo. Halatum aphan ta business pida titi. Labang achokchelo. Lapen lease kipi ta ningkan 30, ningkan 40, ningkan 50, ningkan 100 pu lahai a-lease apot abangke lake chokche lake. Lasi mo pen pudunlo, non abangke Karbi Anglong arlo ke aron van nangpo, non ephrang an ke lease agreement pulotangte lake dipjoi kalilo. Bang jokle la hini a-party atum lease agreement klemlo pulotangte alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council damsi laso apot chepapass dam nangpo abangke aron van nangpo. Athema council along damlo pepasslo pulotangte komat atum si ko-ansi lease kachetok ma laso details abang longlokpo. Lapen rat atum ta mo RTI joklo pulotangte Karbi Anglong arlo bang ko-an atum si lease pen kedo ma laso record abang itum longlokpo. Lasi labang transparent nangji, chechar-et nangji, kadokave chithing lor nangji. Lasi laso lease pu abangke non ke komatne atum chetokjoi abang along le non ephrang pen an ke lease agreement ke Karbi Anglong Autonomous Council atum chinidunvek nangji, a-knowledge dovek nangji pusi itum ahin pen ke pini sodak pen hang. Hala junta curfew ta khana law and order tumari deng si dolo kulo lang ko kami ko bising teng teng. Non amat ta nelitum ta media pherangke atum chingki bomlo, tame laso a-clip ta nelitum theklonglelang, laso arjan ta theklonglelang. Kinep nep-etlo pu ta DC ta ningjelo he. Police atum ta ningjelo, nep-etlo pusi ningje cholang lake, ning kethe alam cholo lake. Seta nep-etlo pu abangke media atum aphan pachinivek nangji pulo labangke lahelo jo, nep-etlo pu abangke ta, non ta thang thek ta belak. Seta to, nep-etlo pu seta jail bengchok abangke nelitum ahin pen abangke ning chepangsam un-elo. Hala ke bengchok, ke bengchok lo. Athema benglo pulotangte lake chiklo jon potro pi belong lipo lake. Lake jutkokpo. Lasi hala abang kali, itum kenangji abangke mo ta pu-etlo, dak Diphu hithi, lapen Karbi Anglong adang pi sitame ok kejor abeha an abangke lake ilitum amonit si lake klem longchot nangpo. Itum ta ok jor thek ke, lahelo.